mengasingkan dirinya itu daripada pandangannya memandang perkara-perkara yang tidak ada kena-mengena dengan puasa. Suluklah itu, suluk yang am secara beramai-ramai. Masya Allah. Sebab itu bulan puasa ini bulan Ramadan, ini bulan puasa, ini bulan ibadat, bulan obat, bulan ibadat, ini bulan hamba itu jadi hamba. Hamba itu timbul kehambaannya. Ibadat dengan perkataan obat ada kaitan. Sebab itu hamba itu, abd itu ibadat, sifatnya ibadat. Abd ibadah, itu sifatnya. Ramadan ini diterangkan, dijelas nyata, itu lagi penerangan Al-Quran. Sebab itu bulan ini bulan terang jelas nyata. Dengan kita tahan diri, kita imsak itu, dan kita duduk di majlis ta'lim, majlis penerangan ini, kita pikir lagi, kita ingat lagi ma'ani Al-Quran, hubungan dengan apa yang kita baca, faham, ingat, dengan amalan yang kita sedang buat puasa ini, sudah menjadi satu kemesraan ilmu dan zikir. Sebab itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmu Allahu jalla jalaluh. Tidak ada ilmu yang lain lagi, yakni ilmu yang dibawa oleh segala anbiya, aulia, siddiqin, syuhada wa salihin. Ilmu itu yang kita nak ingatkan selalu, pagi, petang, siang, malam. Sebab itu pertama, dasar kebahagiaan, kesejahteraan manusia itu digariskan oleh Nabi, kalimah itu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini perkataan. Apabila perkataan itu dah mesra pada tahap fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, sudah penuh. Sirri itu sudah penuh. Apabila sirri itu sudah penuh dalam tubuh manusia itu pada tahap fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Apabila sudah sampai pada tahap itu, maka yang kedua yang akan timbul itu perbuatan. Ini yang kedua yang kita nak lihat. Jangan ada hal saja perbuatan tak ada. Perbuatan itu mesti muafakat dengan halnya. Jikalau tidak, kita masih tertipu dalam sirri, dalam berzikir itu. Mesti digabungkan itu. Tidak tertipu, ghurur, terperdaya itu. Sirri sudah lulus, alhamdulillah. Jangan pula sirri lulus, engkau sudah naik hal itu, engkau boleh buat apa juga yang engkau kehendak. Awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Itu muraqabah. Itu makna muraqabah itu. Awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Kena ada itu, baru lengkap. Kalau tidak, terperdaya lagi. Sebab manusia ini dia mudah sangat, kalau tidak ada bendungan ilmu yang luas itu, dia sudah mudah sangat. Cukuplah. Cukup itu. Cukup, kalau cukup sungguh tak apa. Ini yang belum cukup dia kata cukup itu. Ini sifat manusia berkoboh-koboh, nak cepat sangat itu. Jadi mursyid mesti memandang itu. Sebab bila syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Sebab turunnya Al-Quran itu kepada Nabi, maka Nabi itu menjadi mursyid yang besar itu, mengisyarat kepada umatnya, menerangkan apa itu huda, menjelaskan furqan itu, mendidik, memberi tarbiyah Nabi SAW pada amal zahirnya, amal batinnya, amal sirrinya, amal jahrinya. Sehingga amal sirri jahri itu bergabung, maka sampailah kepada tahap fi kulli lamhatin, kelipan mata itu, matanya sudah tidak dapat melihat yang lain daripada yang satu, sudah sampai kepada ahadiyah wahdiyah.
Satu dan kesatuan itu. Hakikat bagi tauhid itu. Hakikat tauhid itu sudah menjadi kenyataan pandangannya, bukan kenyataan pengetahuannya. Kalau pengetahuan sudah jadi pada penglihatan, itu tahap yang kita nak ditujui. Kalau hanya pengetahuan pada pengetahuan, tak ada mata, belum lagi lah. Tahu nak jadi mata, mata nak jadi rasa. Barulah cukup. Barulah cukup. Dan sentiasa diperhati itu. Yani awas, perhati, jaga, pelihara, kawal, sama ada beramai-ramai, sama ada dalam bilik seorang diri, sama ada dalam negeri luar negara, tak kira di mana. Tetap sama ada orang ramai, orang sedikit, sama ada masjid besar, masjid kecil, hujung kampung, tepi kampung, belakang rumah, depan rumah, tak kira di mana. Makan dan hal itu dia jadi hijab baginya lagi. Kita hari ini tidak ada. Kalau masuk masjid besar sikit, wah rasa lain lah masjid besar lah. Ya, pak haji yang duduk surau kecil, rasa kecil pula. Surau kecil. Begitu tu imam begitu ya. Kalau tu imam masjid besar, kalau tak kena cara bukanlah semua tu imam. Tu imam sini okey, alhamdulillah. Ya. Bukanlah semua tu imam, setengah-setengah tu imam. Ya. Bukanlah semua tu imam. Ya. Kalau masjid besar itu lain juga. Tanjak berjalannya itu. Gaya bercakapnya itu. Ya. Lain sebab dihubungkan dia keluar sana bawa keretanya, bawa motornya, dihubungkan dirinya masjid besar itu. Kalau surau tu imam pula lain pula. Dihubung dengan surau kecil. Begitu juga gelagat manusia bawa kereta. Kalau kereta besar dia bawa, kalau dia bawa motor kecil lain pula. Ini pengaruh manusia. Ya, sebab kita pengaruh mempengaruhi. Ya, kita pengaruh mempengaruhi. Kalau kita tidak awas, perhati, jaga, pelihara, kawal, terpengaruhlah. Sebab itu sifat muraqabah itu sifat yang penting dan terpenting dalam zikir. Muraqabah ini perkataan yang keluar daripada ihsan. An ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi dihimpunkan semua kalam Nabi itu pada satu kalimat supaya jadi terang muraqabah. Makna muraqabah itu mengintai dirinya setiap saat dan ketika itu, supaya bersungguh-sungguh dia berbuat ibadat, supaya dia itu berada di dalam landasan yang betul dan yang benar. Intai dirinya itu, tengok dalam. Muraqabah ini tengok dalam, bukan tengok luar. Apa yang sedang kita pikir? Di mana hati kita? Di mana tumpuan kita? Apa kita rasa bila berdepan dengan orang ramai? Apa kita rasa berdepan dengan orang sedikit? Apa kita mengalami merasa berdepan dengan orang budak kecil? Apa kita mengalami dengan orang besar pula? Muraqabah itu. Jadi zikir yang betul-betul zikir kesempurnaan akan mengeluarkan sifat muraqabah. Muraqabah itu berhubungan dengan muhasabah pula lagi. Sebab itu muraqabah ini mengintai diri pada ketika berbuat ibadat. Muhasabah ini menghisap, menghitung diri setelah selesai buat ibadat. Itu bezanya. Muhasabah pada akhir, muraqabah pada ketika sedang buat ibadat itu. Sebab itu kalau kita pergi tanah Arab, kalau kita nak makan, hisap tu bila? Takkan masuk-masuk hisap. Arab tak apa? Kau ni makan pun belum nak hisap pula. Hisap apa? Setelah kita makan, minum semua, hisap. Kita cakap dengan orang itu, hisap, dia datang. Ketika itu terbelik bagi matalah. Ya, mahal tu. Baru sedar. Sebab bila kita hisap pada akhir ini, baru kita sedar banyak taksirnya, banyak kurangnya, banyak ya tak betulnya. Itu hisap pada akhir, muraqabah pada ketika amal itu. Sebab zikir ini, ingat, ilmu dan zikir ini dia membuahkan sifat-sifat itu. Sifat muraqabah naik, sifat muhasabah naik, segala sifat kepujian yang 10 itu. Taubahnya, sabar, syukur, ya. Apa lagi itu? Fakir, zuhud, khauf, raja, ya. Niat, ikhlas, sid, muraqabah, muhasabah, muraqabah, muhasabah, tafakkur, ya, zikrullah, zikr maut. Itu semua 10 sifat itu.
10 sifat itu akan naik dengan sendiri dengan melalui pusatan tumpuan zikir itu. Zikir ini akar tunjang, dia membuahkan segala buah-buah yang kebaikan. Ghaflah ini akar tunjang membuahkan segala sifat-sifat kekejian. Sifat-sifat kekejian yang unggul yang 10 itu syurhul ta'am, syurhul kalam, ghadab, marah, hasad, dengki, bakhil wa hubbul mal, hubbul jah, hubbud dunya, takabur, ujub riya. Ini 10 sifat unggul ibunya. Yang lain tu anak-anaknya akan keluar. Banyak lagi lah. Tapi puncanya itu ghaflah, lupa lalai, tidak ada hadir, tidak ada ingat. Tidak gabungkan di antara ilmu dan zikir, zikir dan ilmu. Wa aqimis salah tali dzikri, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu, as-salah itu tali dzikri, li dzikri. Sebab itu orang yang betul-betul sembahyang, kita nak tahu orang sembahyang betul-betul, kalau kita nak lihat diri kita, selepas sembahyang itu mesti timbul zikir. Lepas sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullah. Bila beri salam saja, yang timbul berkobar-kobar dalam hati itu adzikr. Dia akan membara dan ketara di dalam itu. Kesan daripada zikir, kesan daripada as-salah. Sebab wa aqimis salah tali zikri, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu karena zikir. Itu tujuan salah itu. Wa aqimis salah tali zikri itu karena ingat akan dia itu. Tali zikri, dirikan oleh kamu akan sembahyang itu karena ingat akan daku, ingat akan Allah. Wa aqimis salah tali zikri, dan dirikan olehmu akan sembahyang itu karena ingat akan daku. Perintah Allah, khitabullah itu, khitab Allah kepada insan manusia itu, perintah dirikan sembahyang tali zikri karena ingat akan daku, kata Allah.